Kita tengah siapkan paste rendang. Paste rendang tu yang kita gunakan untuk buat sop rendang. Untuk restock rendang kita setiap hari. Jadi, korang yang tak pandai buat rendang pun tak apa, boleh beli dengan kita ada cooking paste rendang, dan juga rendang yang dah siap pun ada. Rendang daging dan juga rendang ayam. Ready untuk you all. Buka paket, terus hidang.